Mzibambo akati ine ndi mkazi wanga Sitimacheza Zimatanthauzanji. Kodi munayamba mwamvapo zimenezi anthu akuwuzana ora akuwuzana zake kuti inetu ndi mkazi wanga ujayo Sitimacheza. Ineyo ndikumadabwaso kuti samacheza anthu yete amakhalira limodzi mnyumba. Funa ndikuwuzeni kuti izi zimatheka ndithu. Anthu amakhala limodzi mnyumba zaka ndikumapita komano osamacheza. Wina osamamva kukoma. Pachizungu amanena quality time ndikumayisowekera mbanja. Ndiye ndiyofunikira kwambiri kukhala nayo mbanja quality time or kumacheza mbanja. Chifukwa izizi zomwe zimampangisa munthu kuti azimva kukoma. Mbakhala kuti mbanjamo mukusowekera timati meaningful and enjoyable or regular conversations. Ndiye ndifuna ndifotokoze kudzera mu njira 6. Njira yoyamba imene munthu amakhala kutanthauza kuti ine sindimacheza ndi mkazi uja or sitimachezatu. Chinthu choyambirira, they only discuss necessities. Palalitu anthu ena amene ali mbanja komano akacheza or akayankhulana kumakhala kungokambirana zinthu zikuluzikulu zongofunikirazo. So macheza awo amangokhala limited, kungokambirana za ana ali bwanji, ana ku skulu apita, ndikumungokambirana mwina za ndalama, ndisire ya ndiwo, palibe zakuti pakhomo pano, tufuna nkhuni, tufuna makala, or makukambirana za chores or ma responsibilities. So kukambirana kwa iwo kumangopanga rotate around this. Mukazaziona zimene zikuchitika mzadziwe kuti mbanjamo simukucheza or wina wake adandaula ndithu chaposa chedwa kuti inetu ndi mkazi wanga uja Sitimacheza. Chinthu cha number 2, mukazaona kuti mbanja muli little emotional connection. Mbanja mukusowekera connection imene imakhala ya emotionally. So simakambirana nkhani zokhuzana ndi ma feelings anu, mmene wina aliyesa amamvera. Mbanja mwanu simukambirana nkhani zokhuzana ndi maloto anu, simakambirana nkhani zokhuzana ndi ma fears. Munthu wina aliyesera amakhala ndi mantha, akuopera zinthu zina zake, and umapeza mtendere mukakhala kuti wina wake wakubweresera solution or ma personal experiences zimene wina aliyesa akudutsamo or nyengo zimene wina wake akumana nazo simakambirana. So chifukwa simukambirana zimene zimampanga connect munthu kwambiri uperson wake, makhala kuti simukucheza. Wina wake amayamba kudandaula kuti inetu sindimacheza ndi mkazi wanga uja. Chinthu cha number 3 chimene mamuna akazanena kuti sitimacheza amakhala kutanthauza chonena kuti nkuteka they don't spend quality time talking. Simaspenda ndithu simakhala ndi nthawi yabwino ya inuyo nokha anthu awiri kukambirana. So simakhala limodzi malo ena ake ndikumakambirana, simayendera limodzi kashosholo kena kake ka anthu awiri ndikumakambirana za kukhosi. Iyiso imakhala kuti anthu inuyo simukucheza. So wina wake akusowekera company ya mamuna wake kapena kuti ya mkazi wake, pakusowekera connection ya machezedwe amene amatha kukhalapo. Chinthu cha number 4 chimene mungazaziwire kuti munthu uyu akudandaula chani ndi pa nthawi imene communication has become strained. Pali nthawi zina m'mabanja anthu ena kupewa kukambirana nkhani or kupewa kufotokozerana zinthu zina zake. Chifukwa chenera kuti amakhala kuopa kunena kuti ndikangoziyambisa ndiye kuti tikangana, ndikangoziyambisa ndiye kuti pakhala ineyo kundidzudzula kwambiri or mwina sandimvetsa. So wina amasankha kungokhala chete. So mukakhala chete wina wake amasowekera chinthu chimene chofunikira kwambiri mbanjamo, and ngati kuli chanso yayikulu imene imachitika mbanja imatha kukhala ngati imene iyi. Chifukwa wina amangosinkhasinkha payekha komano maansala osamapeza. Chinthu cha number 5, they no longer share friendship. Kodi tu munthu kukhalanso mzako, mkazi wako ndikukhalanso mzako, ndi zinthu zomwe zizofunikira kwambiri. Chifukwa husband and wife ukatha pamalo ano munthu ndi mzake, mumasukirana, mumaseketsana, izizi zimakhala zofunikiranso kwambiri mbanja. So friendship imene ikangosowekera banja lijaso silimasangalatsa. Simukupanga ti ma jokes pakati pano, simukuseka pakati pano, simukhala ndi ma casual conversations anymore. Mmakhala anthu inuyo simukucheza. Chinthu cha number 6 chomwe chili chomalizira, one partner isn't responsive. Partner wina amene ali mkazi wakoyo sali responsive, samayankha zimene iweyo ukufuna. So pali nthawi ina yake imene iweyo umatha kuyesera kuti uyankhule komano munthu winayo sali ready kuti akumve zimene iweyo ukuyankhula. Amangokhala ali busy ndi zinthu zina, alibe chidwi, ali distracted, or mwina amangoyankha zachidule. Pala anthu ena kuwauza kuti mwadzuka bwanji? Kaino. So winayo amasowa kuti apitiriza bwanji. So izizi ndizofunikira kwambiri kuti mbanja zizikhalamo. Chifukwa akamati macheza timakhala kuti tikutanthauza zimene zizi. Ndiye mukuyenera mukhazikise timati healthy chatting pabanja pano, and izizi tikutanthauza nena kuti muzifunsana timafunso mwachitsanzo, kaya tsiku lanu linali bwanji amuna anga, kaya akazi anga tsiku lanu linali bwanji, kaya zakuti zimene mumapitira zatheka nanga chinavuta ndi chiyani. Ndikumacheza all those things chimene chinakupangitsani lero kuti mumwetulire or musangalale lero amuna anga kaya akazi anga chinali chiyani.
kumapanga share ma jokes, kumaseka limodzi, zinthu izizi zimakhala zofunikira kwambiri and izizi ndizomwe zimatanthauza kuti timacheza. Tikuonjezera pamenepo kumakambirananso zatsogolo lanu, kumakambirana ma plans anu, ma goals anu, ma memories anu, zinthu zimene mwadutsamo limodzi, kumakambirana zokusana ma feelings anu popanda kuopa kwina kulikonse kapena kuopa kuti wina wake andipanga judge andiweruza ayi. Ndiye mukwena mupewe lero kungokhala headmaster kapena kuti headmistress m'banjamo. Mwangofunsana zinthu za serious. Lero mwalipira mabilu, lero tidye chani usiku, upite ukatengeana, good night. Ndi zina zambiri kungokambirana kwa straightforward. Izizi nzomwe zimapereweretsa macheza amene chili chinthu chofunikira chimene chimapangitsa kuti banja lichazikoma kwambiri. Ndiye mwamuna akanena kuti sitimacheza ndi mkazi wanga, amene yudu amakhala kutanthauza kunena kuti amasowa that genuine connection through conversations pakati pa iyeyo ndi mkazi wake. Ndiye nthawi zina mmalo mungowaona casual kuti ndiye kuti samacheza, muone beyond that. Nkutheka ameneyo akutanthauza kunena kuti ndiye kuti akufuna friendship yochuluka ndi mkazi wake, akufuna kuti akhale anthu omasukirana, akufuna emotional closeness m'banja mmenemo ndi zina zambiri zimene iye angathe kukhala kufuna. Ndiye ndi chikhulupiriro kuti lero mwamvetsetsa kuti ngati mwamuna akudandaula kuti ineyo sindimacheza ndi mkazi wanga ndikumafira lonely m'banja, amakhala kutanthauza zimenezi. So lero mwadziwa, mwina muchitapo kanthu and mukhale assured kunena kuti mukazipanga implement banja lija limakhala losangalatsa kwambiri. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.